Суйлав вӗҫленчӗ пулин те тӗрлӗ парти хастарӗсем хӑйсен штабӗсенчех. Республикӑра вырӑнти депутатсене те суйларӗҫ. Кашни муниципалитетрах район, хула е ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен пухӑвне йӗркелерӗҫ. Пурӗ 3746 вырӑна 7300 кандидат тупӑшрӗ. «Справедливая Россия» парти тӑратнӑ кандидат Олег Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлава вӑл хӑйӗн командипе питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ну, пӗрлехи суйлав кунӗ пирӗншӗн, паллах, вӑл паян кӑна пуҫланман, мӗншӗн тесен ну, пӗтӗмӗшле суйлав процесӗ. Мӗншӗн тесен пӗрлехи суйлав кунӗ вӑл, мӗнле каламалла, суйлав процесӗ вӗҫленни кӑна. Малтанхи ик уйӑх ӗҫӗ, паллах, пирӗн вӑл малтан программӑна тӑвас енӗпе ҫыхӑннӑ. Унтан ҫак программӑна кашни района тухса ҫӳресе, халӑхпа сӳтсе явса, вӗсенчен тӗрлӗ сӗнӳ, хушусем илсе, ҫав программӑна анлӑлатса, ҫирӗплетсе тата тӗрлӗ енлӗ мероприятисемпе мӗнле каламалла тарӑнлатса темелле-ши ӗҫ тунӑ. КПРФ партин республикӑри ертӳҫи Валентин Шурчанов та суйлава тӗплӗ хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Суйлава питӗ хытӑ хатӗрленнӗ КПРФ, хутшӑнатпӑр. Кашни районта тата мӗн республикӑн пуҫлӑхӗ кандидатне ҫеҫ мар, а пӗтӗм вырӑнти самоуправлени пулмалли депутатсене пӗр унта лартнӑ.